Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, di video kali ini ada dua ondel-ondel bocil nih lagi pamer kambing ame sapi. Nah lo, dipamerin buat apaan ya? Pada penasaran ban teman-teman? Nih, lihat aja nih videonya, teman-teman. Makan yang banyak nyambe, supaya badannya cepet gede. Terus ntar bisa dijadiin kambing kurban. Apaan? Kambing begitu doang kagak bakalan bisa dijadiin kambing kurban. Kambing itu kan masih kecil nih, lihat kambing aye tuh gede kan? Eh, apaan sih kamu, Jono? Enak aja, bisa. Lagian cuma kambing kamu begitu doang mah. Babe aye juga punya. Nih. Malah gedean kambing aku daripada kambing kamu, Jono. Kambing kamu mah gak ada apa-apanya. Oh, cemen. Dia punya lagi kambing kayak begitu yang lebih gede. Tapi nggak zaman ah kurban kambing. Sekarang mah kurban sapi. Lihat nih sapi babe aye. Wow. Eh, sapi ah, cuma sapi gituan doang. Babe aye juga punya. Tunggu nih. Ini dia nih sapi babe aye, gede juga pan. Lagian jangan suka pamer. Timbang sapi gitu doang. Kurban sapi mah nggak zaman. Nih, babe aye punya dinosaurus nih, buat dikurbanin. Eh, dinosaurus? Nggak mungkin. Mana ada zaman sekarang dinosaurus. Udah ngaku aja lah kalau kalah. Lagian kagak boleh pamer-pameran tahu. Iya deh, iya, aye ngaku, aye, babe aye kagak punya dinosaurus, iya, maaf maaf ye. Nah gitu dong, kagak boleh pamer-pameran, dosa tahu. Oh yeah, daddy. Eh tapi kok, lah itu dinosaurus apa? Lah, John, John, dinosaurus kan makan manusia, John, John, kita lari ya, John, John, takut John. Loh, iya, itu dinosaurus siapa? Lari, ayo, ayo, lari. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Bing bing bing, bata bing, anomali kambing. Kambing makan yang banyak ya, biar kamu cepet besar kambing. Wih, ada anak kambing lucu bener ya, mirip banget sama si Siti. Nih, enak aja mirip Aye. Masa Aye udah cantik gini disamain sama kambing? Oh no! Ya, abisnya Siti kan sama kambing sama. Sama apanya sih? Ya, sama-sama bau. Kan jarang mandi. Ya. Eh, bener-bener ya si Jenap asal jeplak baik itu mulut ya. Kemarin aja ya mandi. Mandi hujan tapi nih. Huh? Waduh, pantesan dari tadi bau kaos kaki basah. Ternyata si Siti. Udah, ah, udah. Ah, ayo dibully terus nih. Ngapain sih Nap kemari-mari? Siti, kedatangan Jenap kemari itu untuk menawar kambingnya Siti. Siapa tahu Siti hendak menjualnya kepada Jenap. Wah, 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 wah. Po Jenap, kambing Siti itu kagak dijual, Po Jenap. Lagian kalau dijual juga Po Jenap sanggup bayarin berapa? Kambing aye mah makanannya aja makanan mahal. Ya elah Po Siti, di mana-mana kambing juga makanannya rumput. Mana ada makanan kambing yang mahal? Biar ketemu murah juga, yang kambing ayam makan mah rumput asli, bukan rumput tetangga. Mana mungkin rumput tetangga ada di perutku. Huh? Eh, ala bujuk dia malah nyanyi. Ya udah, boleh kagak ya beli itu kambingnya buat kurban nanti? Oh iya, iya. Bentar lagi kan lebaran Idul Adha ya, motong kambing. Ya udah, Jenap berani bayarin kambing aye berapa? 500 ribu dah, aye bayarin. Buset, sekatik-hati apa kalau nawar? Masa kambing aye yang cakep begini ditawar cuma 500 ribu? Oh enggak ah, aye kagak mau. Lah, terus Siti maunya harga berapa? Setengah juta dah. Kalau mau itu juga, kagak nawar lagi. Oh no! Si Siti mah aneh banget ya. Setengah juta kan 500 ribu. Sarua keneh. Ah, biarin dah. Emang dasar oncom nih aneh. Oke dah, deal ya. Jenap beli kambingnya. Nah, gitu dong Jenap. Ya udah nih kambingnya. Mana duitnya? Nih, setengah juta ya Siti. Iya Jenap, makasih banyak ya. Nih kambingnya. Dadah kambing. Dasar aneh si Siti mah. Masa kambing dijualnya 500 ribu? Untung banyak nih. Hihihihi. Loh, kok ada Jenap di mari? Si Siti kemana, Nap? Si Sitinya pulang pagi. Oh, gimana sih? Disuruh jagain kambing aja malah pulang. Eh, bentaran dulu dah Pak Haji. Ini kambingnya siapa emang nih? Ini kambing Aye. Tadi Aye minta tolong sama si Siti buat jagain bentaran. Ya udah sini Jenap, kambing Aye. Makasih ya, udah gantiin si Siti jagain kambing Aye. Terus duit Aye kemanain? Nih, gimana nih? Siti! Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk.